In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country, and it's a shame. Madame, Messieurs, bagay yo passé mal pour Donald Trump dans le premier débat présidentiel qui s'est déroulé dans la ville de Philadelphie, État Pennsylvanie, à 56 jours de l'élection présidentielle américaine. Immigrants haïtiens, Springfield, Ohio, toujours dans l'actualité électorale là, Donald Trump attaqué dans le premier débat présidentiel là. Comment sondage présenté? Eh bien, nous parlerons de tout ça dans Washington politique là. J'en fait ici Washington politique, qui a prouvé pour vous campagne présidentielle là, nous à 55 jours de l'élection ça yo. N'a pas invité à abonner à la chaîne YouTube Global Media 28 là. Cliquez sur le bouton subscribe là, bah vidéo en like, partagez avec les amis ou même qui remet segment ça sur élection américaine. Madame, monsieur, immigrants haïtiens yo dans Springfield continuer dominer l'actualité électorale là après J.D. Vance qui t'a propagé fausse information qui fait qu'on est que haïtien yo eh bien a kidnappé chat moun nan Ohio, c'est kembe chat, cocher chat, manger viande ta sur chat. Eh bien Donald Trump dans le premier débat télévisé là aller plus loin toujours que le fait qu'on est que non seulement haïtien manger viande chat mais yo kembe chien, yo manger viande chien tout. Et dans moment côté moun nan Ohio, blanc nan Ohio obligé à serrer animal yo suite avec rumeur ça que la police démentit, la police dit c'est pas vrai, pas grand ken bail comme ça qui fait. Cependant son rumeur lié pour que les capable alerter moun yo sur question immigration. Premier face à face ça, premier débat Kamala Harris Donald Trump il déroulé dans Centre Constitution Nationale Philadelphie. Qui est-ce qui remporté débat présidentiel ça, premier débat qui mettait face à face Kamala Harris avec Donald Trump? Eh bien, la presse américaine, ici aux États-Unis, la presse internationale, reconnaît à l'unanimité, c'est Kamala Harris qui remportait débat. Kamala Harris a utilisé une stratégie qui portait fruit, qui bat résultat. Il était agacé Donald Trump, il était énervé Donald Trump, il était excité Donald Trump, il était manqué Donald Trump des gars. Il fait dire Donald Trump et rassemblement yo ou pas faire cette adon, pas grand pile monde et le monde yo vini yo pas arrêté parce que yo senti ou a pu humilier yo. Et Kamala Harris allait plus loin, il gardait Donald Trump dans le visage, il fait qu'on est son repris de justice, la justice déjà condamné ou inculpé et dans plusieurs procès criminels, ou 34 chefs d'accusation dans le casier judiciaire et ou obtenu verdict juge One Merchant dans New York. Ça qui est pitié, madame, messieurs, c'est le Kamala Harris gardé Donald Trump dans la figure pour l'ajouter ou son disgrâce, ou son déshonneur, ou risible. Communauté internationale là, pas son en bêtise, li grien dans sou allié autant yo, allié nou yo, allié américain yo, ou inquiété yo en pile, ou son disgrâce, ou son déshonneur. Eh bien, attaque ça yo, te excité Donald Trump te prenne un jouet, et Kamala Harris était énervé, monsieur, il était obligé qu'on a répliqué, bah Kamala Harris réponse, monsieur déraillé, il perd du contrôle des débat, pendant que Kamala Harris lui-même était avec beaucoup de maestria, avec beaucoup de maîtrise, eh bien, tu as gardé écran, tu as gardé télévision, et tu as répondu au peuple américain pour parler de plan économique. Débat 90 minutes, est déroulé sur plusieurs thèmes intéressants, tant qu'économie, avortement, immigration, pour me citer ça seulement, parce que tu as plusieurs autres thèmes d'intérêt pour américain, pour peuple américain. Et bien, Kamala Harris, avec toute sang-froid, toute maîtrise, il était répondre à question modérateur yo et il était profité à chaque fois la répondre tout et puis pour lui râler dossier Donald Trump une stratégie portefeuille et il dit mais ça me fait mais ça me proposer et mais qui ça Donald Trump gagne et il dit peuple américain clair Donald Trump pas gain plan Donald Trump pas gain plan parce que s'il était gain plan il t'a présenté au plan donc en pile commentateur comparé et débat ça à un matchbox donc on voit Mayweather ou génération qui pipe yo, eh bien c'est un coup son Mayweather qui était sur ring là, eh bien qui coincé Donald Trump sur ring là, qui a gonflé côte Donald Trump avec un pile uppercut, un pile crochet droite et gauche, etc. Donald Trump était sous la défensive pendant 90 minutes. Match ça, nous dit match parce que son débat qu'a fait qui durait 90 minutes, eh bien monsieur était sous la défensive, il pas jamais à aucun moment dans le débat présenté
plani ça gagne diacoute pour le peuple américain. Donc son stratégie que bien sûr que Kamala Harris utilisé pour être capable de dérailler Donald Trump. Donald Trump pas capable parler de rien sinon défendre tête li. Donald Trump était très agressif. Monsieur a commencé à énerver, il a commencé à râler pendant le débat, il a même commencé à râler sous modérateur et qui a modéré débat ça, un débat télévisé, c'est chaîne télévision ABC qui a organisé dans le centre convention nationale, j'aime dire nous, dans Philadelphie. Donc, un débat passionnant, un débat qui a pile chaleur, un débat qui a pile tension, un débat qui a pile pression. Eh bien, après débat ça, eh bien, peuple américain qui t'a suivi avec intérêt, plusieurs millions de monde t'a suivi le débat ça, et bien CNN était automatiquement font sondage, et premier sondage là montrait que Kamala Harris a remporté, bien sûr son échantillonnage qui est petit, il était près 600 monde qui a enregistré qui t'a suivi le débat de diverses tendances. Après le débat ça, eh bien 63% et monde dit que c'est Kamala Harris qui remporte contre à peu près 27% pour Donald Trump. Et le nous garder tout médias, les mainstream médias, même Fox News qui marche avec Donald Trump, à l'unanimité reconnaître que c'est Kamala Harris qui remportait débat ça. Premier débat ça, un débat décisif, un débat qui définit qui ça Kamala Harris, un débat qui bat un peuple américain une idée claire et nette de qui ça Kamala Harris gagne comme plan, comme stratégie pour le peuple américain, qui côté il veut aller avec le peuple américain, un débat qui changeait narration sondage. Après le débat ça, madame, monsieur, Kamala Harris pour prendre contrôle sondage national, puisque les devant qu'on y a dans le sondage, même si la différence n'a pas gros en pile, et 3 points, 2 points, 47 pour Kamala Harris, 44 pour Donald Trump, il varie dépendant de qui sondage que ou même ou gardez, mais à l'unanimité, tendance là, dans le niveau sondage national, eh bien, il y a allé vers Kamala Harris qui reprenne contrôle sondage qui devant désormais, mais bien sûr, je répète, les différences n'ont pas gros en pile, mais ça qui est important, c'est que ou devant, dans le sondage, les sondages crédibles ont montré que Kamala Harris a une légère avance par rapport à Donald Trump. Après débat présidentiel, c'est le premier débat, on débat par un gros impact à la monsieur sous avancée campagne électorale là, sous l'élection 5 novembre. Et Donald Trump en difficulté parce que Donald Trump pas arrivé à maîtriser tête li, il prend un jouet de Kamala Harris là, c'est sûr pas grand pile problème avec équipe là parce que l'équipe là on fait de route, il y a un playbook américain dit, mais monsieur pas suivre les boucles là, monsieur prend un jouet de Kamala Harris là, Kamala Harris énervé et puis Kamala Harris frappé. Donc en bon anglais, il y a monde qui dit Kamala Harris il bully Donald Trump, il ballon agression verbale, il a agressé verbalement, et bien Kamala Harris bully Donald Trump pendant 90 minutes et c'est ça Donald Trump lui-même l'habitué fait. Monsieur Remen bully moun, c'est naturellement que le fait. Et bien monsieur vient moun qui bully li, qui fait monsieur plier que li, qui déraille li. Madame monsieur Global Media avec vous, merci d'être ou choisir pour capable suivre le déroulement campagne électorale là et puis élection présidentielle 5 novembre. Nous présentons un segment spécial sous débat qui se déroulé en Kamala Harris avec Donald Trump, un débat déroulé dans le centre convention nationale à Philadelphie et dans la date 10 septembre et un débat que chaîne télévision ABC a organisé, et bien à l'unanimité la presse reconnaît que c'est Kamala Harris qui remportait sous Donald Trump. Nous avons exactement 55 jours de l'élection présidentielle américaine. Donald Trump demandé l'autre débat et nous voyons que Fox News m'a demandé pour faire un deuxième débat. Kamala Harris pour répondre, bien que il n'y a pas un problème à un deuxième débat, mais il peut répondre qu'on a assez Trump qui a besoin de faire débat parce que monsieur perdu premier débat, Kamala Harris calé monsieur dans le premier débat. Est-ce qu'il y a un deuxième débat? Nous pas connaît, nous suivre et nous dit merci d'être choisi Global Media 28 pour informer pour permettre qu'on comprenne le déroulement campagne électorale américaine. Nous avons exactement 55 jours de l'élection 5 novembre. C'est Jean-Pierre Leroy depuis Washington, Maryland, qui t'a présenté Washington politique à l'heure des présidentielles américaines.